Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, Тэтим Саха радиотыгар ыччат ыллыга биэриини саҕалыыбыт. Режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов уонна мин ытааччы Нюргияна Батуева. Бүгүҥҥү кэпсэтэр тиэмэбит ахсыс төгүлүн ыытыллар норуоттар иккардыларынааҕы киинэ фестивалын тула буолуоҕа. От ыйын төрдүс күнүттэн ахсыс күнүгэр диэри бу бүтүн аан дойдуттан дьэ киинэ эйгэтигэр сыһыаннаах дьон бу биһиги Дьокуускайбытыгар кэлээри сылдьаллар. Ол туһунан билигин кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттарбыт Саха фильм киинэ компаниятын художественнай салайааччыта, режиссер Алексей Семенович Романов үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха, киинэ киинэ режиссера, артыыс Валентин Макаров. Үтүө күн. Үтүө күннэн. Дьэ бастаан утаатта кэпсэтиибитин үтүө хонунтан саҕалыахха. Ол курдук бу бэс ыйыгар Торонтоҕа ыытыллыбыт аан дойдутааҕы киинэ фестивалыгар Алексей Семенович «Легенды вечных снегов» диэн киинэтинэн «За лучший фильм на языке коренных народов мира» диэн номинацияҕа бириэмийэ тутан олороҕун. Онон эйиэхэ эҕэрдэ буоллун. Махтал аха. Дьоттон бу үлэлии сылдьар киһиэхэ олох улахан наҕараада буолла. Онно бүтүн аан дойдутааҕы ыала дьэ Оскарга киирсэргэ чугас улахан наҕараада буолар буоллаҕа дии. Аха. Чэр ити киинэ туһунан уонна то хайдах иһиттигинээн ити онуну? Отон бу сонуну мин Сочига Евразия фестим фестивальга сырыттахпына кэлбитэ. 8 июня Торонтоҕа туох фестиваль бүтэн туттар буолбут этэ. Онно була мин кыайан визабын кыайан успейдаан оҥорботоҕум. Ол иһин буллаана Торонтоҕа баар табаарыстарбар эппитим. Кинилэр тахсан туппуттара мин ааппыттан. Уонна тыл эппиттэрэ. Вот, уонна ити Сочига сылдьар фестиваль кэмигэр аны туран атын фестивальтан бу уже киинэҕэ «За лучшую женскую роль» диэн ити Алиса Ларионоваҕа приз туттарбыттара. Ити «Малая земля» диэн фестиваль буолбута ол иннинэ. Онно холобур ол спецприз биэрбит этилэр. Вот. Ону таһынан буллана бу фестивальга мин эмиэ ити биллэр бу советскай, российскай режиссер Сергей Герасимов мин үөрэнээччитэ буолабын. Ол онно кини юбилейигэр анаммыт мероприятиелар бардылар. Ол иһин балана кини үөрэнээччилэрин киинэлэрэ көһүннүлэр. Онно эмиэ легенда көстүбүтэ. Мин холобур мин режиссер быһыытынан холобур көрдөрбүтүм. Ону холобур атын дойдуттан кэлбит эмиэ талааччылар, программнай директордар көрөннөр Англияҕа уонна Испанияҕа эмиэ ыҥырдылар. Бу кэлин күһүн буолар фестивалларга. Уонна Иркутскайга эмиэ буолуохтаах биир фестиваль российскай онно эмиэ конкурска ыллылар. Вот онон була бу киинэ фестивальнай историята халханан бара турар. Вот. Ити холобур мин эрэ кыайым буолбатах, бу Саха фильм творческой коллективын кыайыыта диэххэ наада, биһиги үлэбит түмүгэ буоллаҕа диэһэ. Вот, онно осынан бу саха киинэтин аан дойдуга таһаарыыга холобур бээтин кылаатын киллэрэр буоллаҕа дьэ. Вот, саха сирин имиджин көтөҕөр. Вот, итинник. Оттон инник улахан наҕарааданы биллэн турар тиийэн тутарыҥ уонна бу дьүүллүүр сүбэ сыанабылын истэриҥ олус наадалаах буоллаа дии. Оттон айар киһиэхэ, конечно, оннук бэйэн тиийэҥҥин ол онно кыттыбыт атын режиссердэри кытта, кинематографистары кытта билсиһэн, кэпсэтэн уонна бу жюри туох диирин истэн кэлэрин быдан эйиэхэ табыгастаах буоллаҕа дии да өйгөр санааҕар сайдыы салгыы үлэлииргэр эйиэхэ туох эрэ маннык энергия биэрэр буоллаҕа дии. Ото доҕотторуҥ туох дииллэрий? Туох диэн ото бэйэлэрин ыһыанабылларын бир тиэрдибиттэрэ буолуо дьэ. Оттон кинилэр үөрэллэр эрэ буолла, эҕэрдэлииллэр. Отон халқы үлэйибэр бээлэрин алгыстара дэтэллэр. Дьэ наһаа үчүгэй. Онтон бу ахсыс төгүлүн ыытыллар. Быйылгы киинэ фестиваля былырыын эмиэ бу Азия оонньууларын кэмигэр эмиэ ыытыллыбыта. Улахан олох хас даҕаны киинэ, кыһыл ыллык, дьэ наһаа үчүгэй аан дойду ааттаахтара, талааннаахтара бары мунньусталлар. Оттон быйылгы сылга кэлээччилэр бу географиятын хабан эттэххэ, ханнык дойдуттан кэлиэхтэрэй? А то осенен бу Саха международный кинофестиваля тэриллибитэ уонна ахсын төгүл ыытыллара наһаа үчүгэй диэххэ наада уонна бу фестиваль холобур бу саха киинэтин аан дойдуга тахсарыгар эмиэ бэйэтэ кылааттаах диэххэ наада. Тоҕо диэтэргин бу фестивальга араас биллэр продюсердар, кинокритиктар, программнай директордар кэлэн бараллар. Уонна көрөллөр-истэллэр. Аны туран биһиги кинематографистарбыт холобур бу конкурска кыттаннар бу биллэр эксперттэр сыанабылларын ылаллар. Холобур хайа баҕар режиссер дуу, айар киһи дуу кини бэйэтэ оҥорбут киинэтин атын дьон хайдах өйдүүрүн, именно бу профессиональнай дьоннор хайдах көрөллөрүн билиэн наада. Тоҕо диэтэргин оннук эрэ буллаа кини сайдар, халкыы хайдар да профессионал быһыытынан холобур кини уровени үрдүүр буоллаа дьиһэп. Вот, онон буллана бу ахсыс төгүл быйыл ыытыллар. Уонна була Ирантан, Америкаттан, Индонезияттан, Непалтан, Бразилияттан, Кытайтан, уонна ыалай Белоруссияттан Дни белорусского кино диэн буолар. Бу фестивальбытыгар 10 киинэ конкурска баар. Ону таһынан буоллаҕына спец покастар бааллар. Ол холобур ол Белоруссия курдук. Уонна туспа биһиги бу ити биллэр ырыһыппыт туһунан Кудряшова киинэ устубута документальнай. Ол кини көстүөхтээх. Ону таһынан манна образовательнай уонна деловой программалар буолаллар. Вот. Онно эмиэ биллэр эксперттэр, продюсердар, режиссердар кэлэллэр. Олор кыттыахтаахтар. Холобур, саха киинэтэ хайдах халкы хайдыахтааҕа диэн биир сессия бар, деловой. Онтон биирэ буллаана бу региональнай киинэ Россия киинэтин хайдыытыгар туох тугун медиа хайдах дьайарый диэн медиатор быһыытынан. Вот ол онно эмиэ араас эксперттэр, киноведтар игин барыта кэлэннэр кыттыахтаахтар. Сөп диэ. Аха, саха киинэтин сайдыытын туһунан диэн дии. Аха. Чара Валентиҥҥа тылы биэриэххэ то Валентин Макаровы үгүс истээччилэр, көрөөччүлэр Саха тыйаатырын артыыһа диэн көрөн истэн билэр буолуохтаахтар. Аны туран быйыл Мин аатым таптал диэн киинэни биһи Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар көрдүбүт. Онон Валентины режиссер быһыытынан уонна мас рестлинг Дьулуур диэн киинэлэргэ кинилэр режиссердара быһыытынан Үллии Саха фильмҥэ үлэлээбитин быйыл үһүс сыла. Үһүс сыла. Аха, чара. Ото мин буллаҕына кыһыл ыллыгы тэрийээһиҥҥэ үлэлиибин. Быйыл буллаҕына бу кыһыл ыллыкпытын буллаҕына Эдуард Гаврильев диэн бу бу Россияҕа биллэринэн Эдик Якут диэн биллэр хэп шоумен кини кэлэн тэрийиэхтээх кини бэйэтэ туспа көрүүлэрдээх оны ол көрүүлэрин бу олоххо киллэрэргэ көмөлөһө сылдьабын. Онуттан бэйэм эмиэ организатор буоллаҕым дии, бу фестиваль организатора буоларым быһыытынан. Быйылгы дьэ кыһыл ыллыкпытын эмиэ арый ураты оҥороорубут сүүрэ көтө сылдьабыт. Былырыыҥҥы кыһыл ыллыкпытын дьон бөҕө көрбүтэ, дьон олус сөбүлээбитэ. Быйыл булаанта эмиэ онтуйбутун өссө тупсарар туһугар үлэлии хамныы сылдьабыт. Вот, оннотон сүрдээх элбэх киинэ үлэһиттэрэ баар буоллар, Саха сиригэр опсайынан быйылгы киинэ тахсыбыт киинэлэр холобура мин аатым таптал да буоллун мой парень айдал да буоллун диадорова да буоллун спидстар ити хамаандалар эмиэ бу кыһыл дорожканан ааһыахтара онотон бу киинэлэри сөбүлээбит дьоннор оттон бу киинэни кимнээх устубуттарый диэн илэ көрүөхтүн баҕарар буоллаххытына бу от ыйын төрдүс күнүгэр киэһэ 5 чаастан Саха тыйаатырын иннигэр Орджоникидзе болуоссатыгар буолуохтаах. Эмиэ бэйэтэ метон сүрдээх үчүгэй маннык туох буоллаа дии событие нууччалыы эттэххэ. Эмиэ музыкалаах, туохтаах, чотовса уоттаах, күстээх тэрээһин буолуохтаах. Отон Валентинан бэйэҥ эмиэ киинэ эйгэтигэр бастаан ылсаргар дии кэрэл Кэрэли этэ ди Кэрэл диэн ааттаах этэ бытта бэйэҥ онно эмиэ оонньообутун ди ол киинэҕэ уонна ол кэмтэн уонна күн бүгүн дьэ бу хайдахтаах курдук улахан таһымнаах фестивальга үлэлии сылдьаҕыргыҥ ди усенан бу бэйэҕинэн маннык көрдөххүнэ саха киинэтин сайдыытынан бэйэҥ хайдахха игини көрөҕүнүй ылынаҕыный Ото сахабыт киинэтэ хайдыыта саханы сахалы киинэ устар баҕалаах дьон элбээн иһэр. Ол онон сайдабыт. Ол аата иһин туохпутунан ахсааммытынан элбээн иһэбит. Ол эмиэ үчүгэй. Тоҕо этэр иһин биир оттон киинэ эйгэтэ сүрдээх киинэ устарга ыарахан, киһи эрэ барыта тулуйбат. Үгүс дьон холобура, үгүс буолла олус элбэх киһи холобура аан маҥнайгытын киинэ үлэлээн баран аны үлэлээбэт эбиппин диир дьоннор эмиэ бааллар. Халлаллар, тоҕо этэр ол түүннэри, күнүстэри, тымныыны тымныы диэбэккэ, куйааһы куйаас диэбэккэ устабыт. Онотон дьоҕурдаах эрэ дьон, онотон бу киинэни ис сүрэхтэриттэн таптыыр эрэ дьон бу киинэ эйгэтигэр хаалаллар. Хорох дьонто биирдэ үлэлээн баран хөп буолаллар. Ол да буолар иһин бир элбээтэр элбээн иһэллэр, оното киинэ диэн бу улахан искусство буоллаҕа дии. Киһи бу киинэни устан хааллардаҕына, бу киинэ өскөтүн дьон сүрэҕэр иҥнэҕинэ, үйэлэргэ киһи сүрэҕиттэн тахсыбат, онотон куйаарга даҕаны бу интернет ситимигэр киирдэҕинэ, дьон баҕарда эрэ холбоон көрөр, хаһан да умнуллубаттан искусство буоллаҕа дии. Ол иһин дьон киинэҕэ киириэхтэрин баҕараллар. Уонна бу саха норуотугар сүрдээх эмиэ чугас жанр быһыылаах, тоҕо тоҕо диэтэр наһаа элбэх киһи баҕатыттан киһи бэйэтэ маннык туораттан да көрөн бу киинэни наһаа сахалар наһаа бүлүүлэр эбиппит. Бэйэбит олох оҕор дэхпититтэн бу ийэлэрбитин кытта индийскэй киинэ көрөн саҕалаабыппыт түмүгэ эбитэ дуу хайдаҕа дуу киинэ диэн наһаа улахан туохтаах киһи олоҕор дьайар күүстээх искусство. Онто дьэ бу ити киинэҕинэн эттэххинэ мин аатым таптал диэн киинэ Татьяна Легантьева ди сүрүн оруол. Ити анаан минэн бу Татьянаҕа аналлаах оруол диэн баар этэ дьэ. Ото бу аха бу Легантьева Татьяна сүрдээх талааннаах артыыс киинэҕэ то оонньуурун оонньуур эрээри маннык сүрүн оруолга маннык бэйэтин маннык тугунан бэйэтэ маннык энергиятын олох толору туһанан киинэҕэ уһулла илик диэн ханаалаах этим. Уонна бу кинини тон опсайынан дьон хөбүлүүр диэн бэйэм ото продюсер быһыытынан эмиэ сыаллаан соруктаан бу главный героиня быһыытынан устубуппут. Онон тукабыт эмиэ биллэн турар биллэ. Бу Таня холобура артыыс буоларын быһыытынан өссө блогер быһыытынан эмиэ биллэр, кинини наһаа сөбүлүүллэр, истэллэр. Оннотон ол түмүгэр бу киинэ көрөөччүтэ то сүрдээх элбэх көрөөччү көрдө. Мин бэйэм устубут киинэлэрбиттэн хаамыта кассовай киинэ буолан таҕыста. Онто билигин салгыы холобура атын эмиэ жанры хабар буоллаҕын дьэ устаргар уларыйа сылдьар буола диэн. Барытын туора саҥаны боруобалаан көрүөхпүн баара онтон төһө кыалларынан. Ото хаамы ыарахан жанр комедия биллэн турар. Киинэҕэ. Ото бу художественнайтан онтон бу фестивальнай киинэлэр диэн то ол биллэ арахсаллар дьэ. Арахсаллар тоҕо этэр бу мин аатым таптал киинэ фестивальнай буолбатаҕа биллэр. Оннук холобура бу анаан-минээн көрөөччүгэ бу көрөөччү харчы төлөөн кэлэн сынньанан тахсарыгар аналлаах киинэ. Туох да ханнык да кинофестивальга кыттыбаппын диэн эрдэттэн бэлэмнэнэн туран устубутум. Тоҕо этэр маннык киинэлэр отон бу именно туох диэн мейнстрим диэн ааттыыллар хэп ол аата бу атыыланыахтаах киинэ диэн дьон көрөрүгэр анаан уһуллубут киинэ диэн. Ол иһин оннук онтон сыаллаах соруктаах киинэ. Дуоһуйарга анаммыт киинэ буоллаҕа Сынньалаҥҥа. Сынньалаҥҥа. Ото киинэ фестивальна ити киинэлэргэ ордук ото сүрүн болҕомто бу манна туох сыаналанарый? Ото бу манна холобур ити атыны кэптахтан эттэххэ авторскай киинэ дииллэр. Огунан баран Ханнык баҕар киинэ дьигинэн ааптарскай. Тоҕо диэтэргин киһи айааччы киһи бэйэтин көрүүтүн, бэйэтин өйдөөһүнүн бу киинэлэргэ иһиллэрэр буоллаҕа дии да. Туох эрэ дьоҥҥо тириэрэрдээх буолан, тугу эрэ ханыырдаах буолан, тугу эрэ билэрдээх буолан, туох бу тулалыыр эйгэҕэ, олоххо-дьаһахха, дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэтэ мнениелаах, бэйэтэ көрүүлээх эрэ киһи киинэ режиссер буолан таххыан сөп холобур. Вот тоҕо диэтэргин биһиги ити ньучалытака передаем смыслы. Это туох эрэ дирин ис хоһоонноох өйдөбүллэри дьоҥҥо тархатабыт киинэннэн. Вот. Онон холобур буолана фестивальный да киинэ буоллун, бу Валентин устубут киинэтэ буоллун, ол холобур да хин биир ол туох эрэ өйдөбүл тиэрдэр. Хынньанан тақыбыт киһи биир туох эрэ өйдөбүлү онтоннулар. Вот. Онон буоллаҕына маннык холобур бар туспа авторскай киинэ туспа маннык сынньалаҥ киинэтэ диэн эмиэ хайдах эрэ санаабар туох оҕус условный оҕус вот инньэ диэн холобур бу билигин кыттыбыт фестивальга бар төгүрүк остуолга онно кэпсэтии барбыта онно холобур итинник уопсайынан бу авторскай киинэ диэн этэр сыыһа эбит диэн өйдөбүлгэ кэлбиттэр дьоннор вот онно буоллаҕына холобур оригинальнай киинэ дииллэр эмиэ хайдах эрэ сатаммат эбит. Тоҕо диэтэргин региональный киинэ диэтэхтэннэ хайдара бу киһини түһэрии курдук буолар. Хааччахтанан хаалар курдук. Хааччахтанан курдук. Инэн российский киинэ буоллахпыт бары. Россия оҥоһуллубут киинэлэр. Вот, ити биир. Оннотон фестивальбыт буллаҕына туох диэн бар өйдөбүл не экономические эффекты диэн сөп ол аата буоллаҕына хаччыга хаччыга эрэ буолбакка бу именно социальнай өттүгэр дьоҥҥо-сэргэҕэ өйдөбүлгэ эдэр ыччаты сайыннарыыга иитээһиҥҥэ туох эрэ кылааты киллэрэр киинэлэр да эбэтэр туох эрэ креативнай творческой үлэлэр мода да буоллун IT-технология да буоллун дизайн да буоллун ити барыта именно не экономический үксүн туу аҕалар эффект ол аата биһиги республикабыт общество сайдыытыгар образование үөрэх ыччат сайдыытыгар барытыгар туох эрэ биэрэр сөптөөх холобур ити мин оҥорбутум 100 сылга «За нами будущее» диэн киинэ да ити Аммосов Ойуунскай Бараахап бу Саха сирин автономиятын хайдах аҕалбыттарай диэн хайдах курдук кинилэр үлэлээннэр хамнааннар ыалдьаннар туруорсаннар бу автономияны биэрбиттэрин туһунан холобур эдэр ыччат бу историяны билиэхтээх бу киинэ холобур кассовый киинэ буолбатах ол гынан баран именно бу эдэр ыччакка историяны биллиннэр диэн анаммыт киинэ вот онон холобур бу маннык киинэлэр маннык үлэлэр эмиэ баар буолуохтаахтар онон барыта хаччыннан сыаналаныллыбат именно бу духовный өттүгэр моральный өттүгэр тугу эрэ аҕалларынан сыаналанар ону режиссер туруорааччы киһи барытын учуоттуохтаах буоллаҕа дии уонна олох эрдэттэн хасыһан толкуйдаан ырыҥалаан таһаарыахтаах буоллаҕа дии аха ото дьэ бу Дьокуускай куорат олохтоохторо киинэни көрөннөр куоластыыллар эбит дии аха Аха туспа биһиги эмиэ конкурстаахпыт ити хас сыл аайы ыытыллар фестиваль иһинэн онлайн голосование бар саха киинэлэригэр бу кэнники таххыбыт икки сыл устата холобур таххыбыт киинэлэргэ ол онно списоктара бар буолуоҕа онон уола көрөөччүлэр бэйэлэрэ куоластыыллар онон төһөннөн элбэх куолаһылбыт киинэ ол көмүс ачкыны уонна булана үрүҥ көмүс ачкыны ылыаҕа холобур да вот үс номинацияҕа холобур куоластааһын барар сыл аайы бу буолланы үксүн холобур зрителлэр көрүүлэринэн зрителлэр баҕаларынан зрителлэр сыаналабылларынан бэриллэр биристэр буолаллар ону таһынан буоллана биһиэхэ операторскай үлэҕэ приз бар туспа спецприз ону буолла оператордар ассоциациялары көрөн быһаараллар. Бу киинэҕэ биһиги холобур бу операторскай бирииһи биэриэхпитин сөбүбүт диэн. Туохпут буоллана номинацияларбыт буоллана лучший фильм гран-при за лучшую режиссуру мужской лучший ролларга диэн уонна спецприз жюри диэн бар. Онтон жюри туһунан эттэххэ буоллаҕына быйыл эмиэ араас омуктан кэлэллэр. Холобур, жюри председателэ Ахпаридзе диэн биллэр Грузия киноведа, кинокритика, профессор кэлэр дьахтар, биллэр киһи. Аны туран балана Телебергенова диэн Кыргызстантан продюсер, режиссер кэлэр. Уонна булана биһиэхэ бу саха киинэтин таххара уруһуйдаан көмөлөспүт киновед, кинокритик Сергей Анашкин Россияттан уонна Малайзияттан буоллаҕына эмиэ биллэр продюсер кэлэр. Онтон саха сириттэн була Семен ой Иван Семенов биллэр операторбыт бу член жюри буолуоҕа. Тоҕо диэтэргин бу биһиэхэ традиция баар хас сыл аайы саха сириттэн биир биллэр киинэ үлэһитэ член жюри буолуохтаах. Сөп дьэ интэриэһинэй эбит онуттан бу от ыйын төрдүс күнүттэн киинлэр көстөн саҕалыыллар. Оттон ааспыт сыллааҕыннан көрдөххө дии осенен дьон эргэ нэһилиэнньэ төһө дьэ интэриэһиргээн кэлэннэр көрөллөр этэний. Кыһыл ыллык да буоллун, киинэни көрөөһүҥҥэ да буоллун. Ото былырыын холобур сүрдээн сылдьыбыттара дьон-сэргэ киинэлэргэ босхо көрдөрүү буоллаҕа дьиһэ. Онтон ол конкурсунай киинэлэрбит барыта Лена кинотеатрга буолаллар. Сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы буолуо Уон бииртэн билбэтим. диэн этэ дии. Аха. 11-тэн түөккэ дылы диэн Мгм. быһырыыга көрдөрүөхтээхтэр диэн. Мгм. Аха. Сөп. Дьэ, күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, билигин кылгас угуйка тохтоон ааһыахпыт. Ыйытыылаах буоллаххытына эрийээриҥ 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэргэ. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит саха киинэтин сайдыытын тула кэпсэтэ олоробут. Бу от ыйын төрдүс күнүттэн саҕалаан аан дойдутааҕы киинэ бэстибээлэ Дьокуускай куоракка ыытыллаары турар, быйыл ахсыс төгүлүн ыытыллар. Дьэр билигин Валентинтан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Валентин отун эрдэ бэйэҥ артыыс быһыытынан хас да сыл холобура үлэлээтэҕин дии. Онно артыыс киһи холобура режиссер этэринэн үлэлиир, айар-тутар айып буоллаҕына, билигин бэйэҥ режиссер быһыытынан уонна бу суох даҕаны айымньыны бэйэҥ толкуйдаан, айан-тутан таһаарар дьарыктаах, үлэлээх киһи буоллаҕын дии. Ону туох сэнэн киинэни бу сыалай улахан киинэни таһаарар диэн ото хайдаҕай? Эн бэйэҥ хаһан төһө уруккуттан баҕарар баҕаҥ этэний диэн. От иккитинчи алта сыллаахха биһиги үөрэххэ туттарсарбытыгар мин аан бастаантан режиссураҕа туттарсыахпын баҕарбытым. Эрээри ол сыл ити режиссура чааһыгар набор буолбатаҕа. Ол иһин артыыс үөрэҕэр киирбитим. Вот онно үөрэнэ сылдьаммыт Андрей Борисов курса этибитсэ. Онно режиссердары уонна артыыстары барыбытын холбоон үөрэтэллэр этэ. Хин биир бары бииргэ сылдьар этибит, бары бииргэ оонньуур этибит, режиссердар артыыс быһыытын оонньуулар этэ, артыыстарга режиссер үөрэҕин эмиэ көрдөрөр этэ, олох маны буккуйан хааһа курдук үөрэннэхпит дии, олох наһаа үчүгэй сыллар буолан ааспыттара. Вот, ол онно сылдьаммын отто иһин биир Андрей Борисов бэйэтэ бу режиссураҕа көрүүтүн, бэйэтэ кистэлэҥнэрин режиссердарга кэпсииригэр биһиги иһин биир онно кинилэр кытары биир заалаҕа олоробут. Иһин бииргэ холобур артыыстары ыһыанаҕа таһааран баран бу артыыс маннык барыахтаах, маннык туруохтаах диэн барыбытын бииргэ үөрэтэр. Онон бэйэн сцена тураҕын кини кэпсиир иһин биристээн ол төбөҕөр хаалар. Уонна иһин биир маннык режиссура чааһыгар били интэриэһим иһин биир хаалан баһыдьар этэ. Вот онтон үөрэхпитин бүтэрэн бараммыт бу тыйаатырдарга үлэлии кэлэн баран иһин биир бэйэм маннык режиссер быһыытынан үлэлиир баҕам ханна да үппэтэҕэ. Ол эрээри артыыс быһыытынан эмиэ бу режиссерда кытта сүрдээх сүрдүк үлэлэһэн эмиэ оттон рол бөҕөнү да буолбатар тон оонньообутум аһаа иһин хастаҕына биэһинчэ рол оонньообутум барытын ааҕан туран вот ол сылдьаммын эмиэ оттон Сергей Станиславович Потаповтыын хас даҕаны спектакльга үлэлэспитим. Кини эмиэ хайдах үлэлиирин туораттан көрбүтүм. Вот уонна он таһынан Руслан Тараховскайдыын эмиэ бииргэ үлэлээн эмиэ топсанан элбэх режиссердарга үлэлэһэн бэйэм то бу көрөбүн бадии режиссер хайдах үлэлиирин көрөбүн онно бэйэм эмиэ ханыбын мин эбитим маннык гына эмэтэ маннык гына эмэтэ толкуйдар хаалаллар ону таһынан өссө киинэҕэ эмиэ үлэлии сылдьан Роман Дорофеевтыын Татьяна Эверестовалыын эмиэ үлэлээн бу дьоннор эмиэ режиссерда хайдах үлэлиилэрин көрөммүн бу киһи уопсайынан кыайар үлэтэ диэммин то бэйэм үөрэммит да буоламмын бэйэм бу Кэрэл диэн киинэни Иннокентий Луховцев продюсердаах Илья Портнягинныын иккиэн кыттыһанча бу киинэни олох устан таһаарбыппыт бары бииргэ холбоон ол кэнниттэн иккис киинэм Дьулуур мас рейсин диэн киинэни эмиэ Онно аны сценарист быһыытынан эмиэ томбороболон холонон көрбүтүм. Сценарист үлэтэ диэн эмиэ сүрдээн интэриэһинэй үлэ. Бу уопсайынан киһи олоҕун суруйан киинэ оҥорон таһаарааһын диэн эмиэ сүрдээх ыарахан суруйуута. Бу киинэ устуутугар хаамай наадалаах хаамай бу акылаада олох тирэнэр тирэҕэ сценарий буолар. Үчүгэй сценарийдаах киинэ сценарийа үчүгэй буоллаҕына киинэ хайдах да куһаҕан буолбат өскөтүн кинини профессионаллар уһуллахтарына вот онтон өскөтүн сценарий мөлтөх буоллаҕына талааннаах режиссер талааннаах тартыы оонньоотоҕуна бу киинэ провальнай буолуон сөп ол иһин оттон бу сценарийга эмиэ холонон көрбүтүм ол кэнниттэн ити бу быйыл тахсыбыт мин аатым таптал диэн киинэҕэ эмиэ сценарист быһыытынан уонна режиссер быһыытынан уонна өссө биитин продюсер быһыытынан үлэлээбитим Онтон киинэ, тыйаатыр эмиэ оттон биир силбэһэн ылар сирдэрдээх, биллэн турар. Артыыһыт кытта үлэлииргэ эмиэ бу уоту күүһү кытары үлэлииргэ эрээри эмиэ биир өттүнэн олох атын жанр атын искусство буоллаҕа дии. Киинэҕэ холобура артыыс режиссер эрэ иннигэр оонньуур буоллаҕа дии, оны команда иннигэр, онтон театрга буоллаҕына туох иннигэр оонньуур, көрөөччүлэр иннилэригэр оонньуур. Музыка курдук. Киинэ бу записьтаммыт музыка курдук хэп үчүгэй качестволаах бу үчүгэйдик записьтаммыт ырыа курдук киинэ эмиэ оннук же уһуллар оҥоһуллар үчүгэй тыастаах устаах уһуллан таххан бу дискаҕа киирэр дии онтон театр буллаҕына бу тыыннаах музыка курдук хи билигин бар бу оонньоон бүттүлэр бүттэ суох балаалар эмиэ бу эмиэ бэйэтэ туспа искусство буллаҕа дии иннэ гынан тон режиссер үлэтэ театрга эмиэ үлэлии дьуутум бу АГИХИга студеннары үөрэтэ дьуутум ол онно эмиэ хас даҕаны спектакль туруоран турардаахпын онотон опсайынан киинэни уонна театры маннык иккиэннэригэр режиссер быһыытынан үлэлиэххэ сөп уонна эрээри тон киинэ буллаҕына хаамай туга булан ыарахана буллаҕына хас эмэ күнү быһа устаҕын. Холобура, биир күн улах хассаны киэһээҥҥи устаҕын, онтукан 5 мүнүүтэлээх кыраманы эпизод буолан таххар. Хэп? Онтон театрга буллаҕына спектакльгин холобура бастыгыттан бүтүөр дылы холобура репетициялиэххин сөп. Киинэ була кыра-кыралаан, кыра-кыралаан, кыра-кыралаан устаҕын. Уонна таһаамы ыарахана тэрээһинэ. Тэрээһинэ ыарахан буолар, тоҕо этэр хорох артыыстар холобура бу күн бааллар, хассыҥытыгар хуохтар, Ону бу артыыс эбэтэр ханнык эрэ команда чилиэннэрин маннык туохтарын, бириэмэлэрин аттаран туруорааһын уопсан тэрээһинигэр наһаа элбэх туох барар маннык үлэ барар эрдэттэн бэлэмнэнии үлэтэ. Ол иһин ити чааһыгар арыы атын хэп. Отон отон техническай өттө буолар буллаах. Отон режиссер буоллаххына бэйэн холобур наар ыйыталлар. Эн артыыс быһыытынан бу наар камера нигер сыанаҕа сылдьыбыт киһи туох камера кэннигэр көспүтүн хайдаҕай дииллэр наар ахтаҕын дуо дииллэр һуох диибин наһаа дьиктиргииллэр хайдах ахтыбакка итиччэ 13 сыл үлээтаам дии театрга уонна иччи өр кэмҥэ үлэлээн кэлэн бараҥҥын ахтыбатыҥ наһаа дьикти диэн табаарыстарым дьиктиргииллэр Тун артыыс үлэтэ үчүгэй эрээри наһаа маннык олох маннык хараамуута кэлиэр ла ахтааһын диэн суох. Отон бэйэҥ эрдэттэн бу режиссер идэтин онно олох ханы ымсыыра сылдьыбыт эбиткин дьэ. Ханана сылдьыбыккын диэххэ. Отон мин аха киһим сыырбат. Эмиэ үлэ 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 курдук. Дууһаҥ ордук режиссураҕа сытар эбиппэт хара маҥнайгыттан. Атын режиссураҕа диэххэ хөп хөп тоҕо этэр режиссер буоллаххына эн бэйэн бириэмэҕин бэйэн бас билэҕин. Артыыс буоллаххына эн режиссер бу театр аттарыытынан ол онно хөп түбэһиннэрэн сылдьаҕын. Хөп хаамай улахан тугэннэ сытар. Артыыс кэтэһэр. Уонна олоҕун толук биэрэр. Бу театрга үлэлиир буоллаххына эн киһи дьиэҕэр суоххун. Дьоҥҥун кытта суоххун. Съемкаҕа бардаххына эн суоххун. Нар били бэйэҕин көрөөччүгэ аныгын. Аныгын. Ол иһин онтон дьиэ кэргэниҥ ичи чааһыгар эмиэ хайыыр мэһэйдэтэр. Хэп онтон режиссер буоллаххына эн бэйэн былаанныгын. Бэйэн бу бу күҥҥэ холобур артыыстарбын сынньатабын, бу күҥҥэ үлэлэтэбин диэн былаанныгын ити чааһыгар эмиэ миэхэ табыгастаах. Кэтэһэр арыы ыарахан. Онотон хорох дьоҥҥо үчүгэй, хорохтор ону хирбэттэр, эмиэ даҕаны, хорохтор оттон эмиэ бу мин курдук бириэмэлэрин аттаралларыттан эмиэ ыарахатар дьоннор эмиэ бааллар. Хөп, Ити чааһыгар биир дьылҕабыт майгыннаһар эбит. Тоҕо диэтэргин мин холобур онус кылааһы бүтэрэн бараммын артыыс булуппун баҕарбытым. Уонна бараммын Щепкинское училищеҕа, Щукинское училищеҕа, ГИТИСкэ бараммын артыыс кини киирэ сатаабытым. Онтон буолла театральная режиссураҕа киирэ хааммытым үөрэххэ. Онон бастакы үөрэҕим миэнэ театральный режиссер. Уонна кэлэммин дипломный спектакльбын туруорбутум. Ол туруоран баран санаабытым, ох, бу мин хайысхам буолбатах эбит. Олоҕум хайысхата буолбатах эбит диэбитим. Уонна армияҕа сулууспалаан кэлэн бараммын ВГИКкэ туттарса олорбутум. Онон холобур театр нөҥүө мин эмиэ киинэҕэ кэлбитим диэххэ наада. Хин биир булуһуннарар да, булуһуннарар диэн дии. Уонна була холобур биһи мастерской была Сергей Герасимов уонна Тамара Макарова мастерскойдара ити был режиссердер уонна артыыстар бииргэ үөрэнэр этибит. Онон холобур үөрэнэрбитигэр эмиэ этюдтары тута ол артыыстарбытын туһанабыт. Уонна холобур киинэ устар буолахпыт эмиэ артыыстарбытын туһанар этибит. Бииргэ үөрэнэр этибит артыыстары кытта. Онон хайдара Валентин Майгыннар эппит. Оттон холобура режиссер идэлээх уонна артыыс идэлээх те кумааҕы эрэ. Кумааҕы. Школатын химби бараҕын. Школа была главное. Холобура. Быһа охсор киһини эн дипломун суох эн быһа охсааччы буолаххын диэбэккин бытта. Быһа охсор уус бүттэ. Холобура хомусчуту эн эн дипломун суох эн бэйэн хомустугун хомусчут буолаххын диэбэккин бытта. Хомусчут, хомусчут. Музыканы меннук. Ол курдук режиссер холобура киинэни кыайан устар, оҥорор, оҥорор. Режиссер буллаады. Аан дойдуга билинэллэр, билинэллэр. Холобура, кимнээх ити соҕурууҥҥу улахан аатырбыт режиссердар ити Квентин Тарантино да буоллун, өссө ким этэй? Титаникпытын устубут режиссербут. Ити режиссердар эмиэ холобура бэйэлэрэ идэлэринэн атыттар. Эрээри бу ис сүрэхтэриттэн баҕаран тураннар бу киинэҕэ кэлбит дьоннор, һэ? Итинник по-моему, олох улахан аҥара ити соҕурууҥҥу режиссердар бээлэрэ маннык баҕалалар баҕаларынан киинэҕэ кэлбит дьоннор. Уонна билигин аан дойду режиссуратын бу этэргэ кыһыл көмүс букваларынан хурулла сылдьар дьоннор. Ато холобур Квентин Тарантино булана туора видеопрокатнай тэрилтэҕэ үлэлээбит. Ол үлэлиһидэ элбэх паай кинини көрөр эбит. Били тоҕуон сылларга видеоны көрүүр туох эйгэ үөскээбитэ бутта. Видео кинотеатрдар иин барыллар диэн. Ол кэмҥэ кини онтон дьэ киинэҕэ кэлбит. Онон үөрэҕэ специальнай үөрэҕэ суох холобур. Оттон биһи тоҕо ыраатыахпытый? Биһи Давыдовпыт, биһиги Любовь Борисовабыт, Бурнашовпут бары бээлэрэ холобур киинэҕэ эйгэтигэр араас туоҕунан үлэлээннэр холобур ассистент да буоллун, монтажер да буоллун, администратор да буоллун араас туохтары үлэлээннэр киинэҕэ бүттүннэр да. Ол гынан баран кинилэри киһи маннык үөрэҕэ суохтар диэбит да. Кинилэр уже билин таһымнаах продюсердар, режиссердар да уже Россия үрдүнэн биллэллэр да. Вот онон булана Киинэҕэ килээһин дьон араас дьылханнанан кэлэллэр буолаа дии араас Талааннаах суолунан. киһин биир суола маннык булуһуннарар диэн дии. Оттон саха киинэтигэр диэн бу киинэ театрдарыгар көстөрө көстөрө таһын быданнаата дии. Мин булаана холобура устудьуоннуу сылдьан аан бастаан дьикти хааска сылдьыыппыт ити саха фильмҥа. Аччыгый залатыгар ол онно хадыр хонун курдук этэ. Били хахалы киинэни маннык театрга, кинотеатрга көрө, оо, наһаа да үчүгэй эбит диэн олох астынан аҕай тахсыыппыта. Онтон бу кэлин билигин дьэ хотору-хотору ойон тура-тура премьера бөҕөтө буоларбыт да дьэ. Онон отон хайдан иһэбит диэн. Билигин муҥутаан сайдан турар кэмэ буоллаҕа дии. Батта саха киинэтэ. Чара билигин эрийдилэр таһарыахха истиэххэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбан Тронтаев. Дэрэ. Саха киинэтэ аар саарга аатырыыта бу уолаттартан булгуччулаахтык тутулуктааҕа биллэр дьыала буолла диэттэ. Холобур Романовын киинэтэ сүрдээҕин норуокка сүрдээҕин билиннэ эттэ. Новиков киэнэ билиннэ күүстээхтик. Онон мин маннык санааларбын этэбин. Бастакытынан, Тылбаас диэҥҥэ нуучча киинэтин тылбааһын сахалыы көрдөрөн норуокка киинэ оҥорон киинэ оҥорон таһаарарга ити төһө уустуктардаах буолар иһэрдэ. Иккиһинэн, өскөтө биһи бу киинэни күүскэ таһаарар буоллахпытына, ити эдэр эдэр оҕолор үлэлииллэригэр ити диплома суох үлэлээһин иһин диэн этэргэ саамай сөптөөх аа диигинэн. Тоҕо диэтэргит, Гаврил Колесовкыт түөрт кылаастаахынан баран норуодунай күүстээх улахан артыыс буола үүммүтэ эттэ. Ол аата киһи киһи дьылҕата иһигэр бэйэтэ талаана киинэ киинэ оҥорор артыыстар талааннара истэригэр баарын арыйарга холобура ханнык ньымалары туттан бу эдэр ыччаттары киинэҕэ өссө күүскэ чугаһатабытый? Ити балаһыанньатыгар ханнык үлэ барарый? Яна. Сөп, махтанабыт ыйытыыгар. Чара ити бастаан тылбаас диэн. Оттон тылбаас диэн холобур ити сэбиэскэй кэмҥэ сэбиэскэй киинэлэри дубляжтааһын диэн баар этэ. Ол буол ити Никольскай церквэ подвальный хоһугар туспа хос баар этэ специально онно саха артыыстар бараннар сэбиэскэй киинэлэри сахалыы дубляжтыыр этилэр. Инник холобур кэм кэлэн ааспыта. Ону туран билигин булаана бу саха тылын эдэр ыччакка уопсайынан пропагандалыыр уонна тарҕатар наадаттан биллэр российскай мультиктар билигин сахалыы дубляжтыыр буоллар уонна бу телевидениеҕэ көстөр буолла диэбит да вот сериальнай мультиктары вот элбэх баҕайы мультик оннук оҥоһуллан таххан эрэр ити эмиэ үчүгэй уонна инники да өттүгэр ол толкуйдуохха сөп буоллаҕа бу холобур биллэр российскай да омук да киинэлэрин сахалыы дубляжтааһын диэн. Ити эмиэ биир холобур саха тылын хаалларыы, харыстааһын буолар буолла, ньымата Сорукка буолар. баар диэ. Аха. Онто ити эдэр чаты киинэ аҕалар диэр буоллахына, холобур, биһиэхэ ити көрөрбүт курдук киһи киинэ бу холобур туспа көрө сылдьар буоллахтара. Бу биһи фестиваль ыытабыт, ону эдэр ыччат кэлэн көрөр. Биһи киинэ уста сылдьабыт, аны туораттан кэлэн көрөллөр, ханнык эрэ эпизодка уһуллаллар да. Холобур, мин булана кыра оҕордохпуттан киинэни көрбүн наһаа сөбүлүүр этим сөп. Уонна араас киинэлэр холобур миэхэ дьайдахтара дии. Бу киинэни оҥорор диэн сүрдээх туора алыптаах туора интэриэһинэй дьарыгы эбит диэн мин өйбөр киирэн хааллаҕым дии. Ол иһин мин баҕар киинэ режиссер буолан тахпытым буолуо. Вот. Уонна холобур киһи бу тулалыыр эйгэҕэ уонна эн тула буолар туох эрэ событиелары дуу, олоҕу-дьаһаҕы дуу уларыта сатыаххын баҕараҕын холобур. Ити биһиги билин этээччибин эти биллэр нуучча философа бар Ильин кини этэн турардаах биһиги бу сиргэ олохпутун маннык олохпутугар туох диэн мы значит родились на этот свет не для того чтобы жаловаться на свою жизнь, а для того, чтобы изменить его к лучшему диэн этэн турар нуучча философа, да? Вот, ол курдук холобур режиссер дьиҥинэн дьиннээх үлэтин онно сытар. Булан талан дьэ. Тоннук баҕалаах ыччат механыахпар билигин элбэхтэр дьаһаныыбын. Аха, чара билигин кылгас өссө уйка тохтуохха, онтон түмүктүүр түһүмэхпитигэр мүөктэниэхпит. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит саха киинэтин уонна бу аан дойдутааҕы киинэ бистибээлин тула биһиги кэпсэтэ олоробут. Оттон билигин бу биһиги ити истээччибит Уйбаан туран таайып ыйыппытынан ыччаты бу саха киинэтигэр угуйуу хайдах сыһыарыахха диэтэ ди инне Валентин. Биһи булам били иллэрээ хыл мин аатым таптал устарбытыгар бу культураны культура колледжын оҕолорун ылбыппыт ассистент быһыытынан ол эбэтэр художник көмөлөһөччүлэрэ оператордар көмөлөһөччүлэрэ ити курдук студеннары бу киинэ кыралаан сыһаран саҕалаабыппыт былырыын була Күлэ диэн эмиэ биир киинэ устубутум онно буоллаҕына бу СВФУ студеннарын культурологтары кыттыһынарбыппыт онно буоллаҕына эмиэ бу гример ассистент гримера кыыс үлэлэспитэ ассистент художника по костюму үлэлэспитэ художник көмөлөһөччүлэрэ диэн быһыытынан ылбыппыт. Ити курдук студеннары эдэр ыччаты биһи көмөлөһөччү быһыытынан ылабыт. Аха уонна помощник исполнительного продюсера диэн эмиэ биир оҕону ыламмыт эмиэ үлэлэппиппит. Инньэ гынан бу оҕолор опыттананнар билигин ханнык эмэ киинэ аҥырдахтарына кинилэр билэллэр. Хайдах буолуон сөбүн, ис кухнятын, ис кухнятын, туох ыарахаттардааҕын барытын билэллэр. Холобура киэһэ хойукка үлэлиэхпит сөп диэн эмиэ эрдэттэн билэллэр, уже бу бэлэм дьоннор буолаллар. Бу манна холобура хас эми киинэ 2-3 киинэ ассистеннаан бараннар кэлин бэйэлэрэ опытардахтарына баҕардахтарына художник да быһыытынан үлэлиэхтэрин сөп. Ол оннук гынан сыһарабыт кыралаан. Онон артыыс быһыытынан үлэлиэн баҕалаах дьону эмиэ оҕолору статист быһыытынан эмиэ ыҥыртыыбыт, кастинг оҥортуубут. Ол эбэтэр холобура главный герой холобура биир эмит аймаҕын оонньуон сөп, тыла да суох оруол буолуон сөп, кыра тыллаах да буолуон сөп, эбэтэр олохтааны бу ресторан сыанатыгар бу кэннигэр олорор фоновай дьону даҕаны оонньотуохпутун сөп. Эрээри оннук саҕалааннар холобура туомит маннык артыыс дьоҕурдаах булахтарына аһыллан кэлин туора оруолга да тиксиэхтэрин сөп. Онотон бу холобура бу колледжтан ылбыт оҕолорбут киинэҕэ холобура туора эпизодическай ролл бар буоллаҕына олоро эмиэ көрөбүт. Холобура бииһини кытта сылдьар киһини начаас бу киин бу ролга онньотон сөп диэн эмиэ холобура былырыҥҥы киинэбэр оҕолорум эмиэ уһуллубуттара бары бу экраҥҥа көстөн ааспыттара ону эмиэ наһаа үөрбүттэрэ. Сөп. Ити угуйуу эмиэ биир өрүтэ диэн этиэххэ наада дьэ. Истээччибит өссө биир истээччибит эрийэ олорор. Таһаарыкка эфиргэ. Алло. Дорооболоруҥ. Дорообо. Мин эһиэхэ иккиэн биир боппуруостаахпын. Курскатыгар ханнык биллиилээх режиссердары уонна артыыстары кытта бииргэ үөрэммиккитий диэн. Отон мин үөрэммит институтум институт кинематографии. Онно буолла холобур сэттэ киһи омуктар этэ. Сэттэ киһи буоллаҕына бэйэбит дойдубутуттан этилэр. Онно холобур миигиттэн үөрэммиттэр ити Юрий Мороз диэн баар, кини үксүн ити сериаллары устар. Бу кэнники сериалы буолла ити туох этэ Угрюмриканнан этэ. Уонна Лариса Садилова диэн бар. Кини дьиҥинэн артыыс өттүн бүтэрбитэ, биһиэхэ ол гынан баран режиссер буолбута. Кини билигин уонча киинэлээх, эмиэ биллэр режиссер. Вот, онно Юра Кара диэн бар. Кини буоллаҕына ити Булгаковынан холобур киинэ устубута, кэнники үлэтэ. Уонна аларыттан хоччо атын хайысхаларынан холобур үлэ барбыттара. Омуктар бу буллаҕына Испанияттан, Индияттан, Финляндияттан, Венгрияттан, Кытайтан, Афганистантан этилэр. Олор бары эмиэ бэйэлэр туспа дьылҕалаахтар, туспа хайысханан хор үлэҕэ сылдьаллар быһыылаах билигин. Билсэҕит алтыһаҕыт. Хаһан эмэ билсэбит алтыһабыт. Аха, сөп, Чара Валентин. Аты мин однокурсниктарым булатын Степан Порядин, Игорь Говоров, Наталья Слепцова, Ирина Михайлова, Метабелин үчү баатык сүддэ сүдү үлэли хамны жаллар, Алексей Амбросьев. Биһи булааны курспутугар хетте режиссер бар этэ, уонна 18 артыыс баар этэ хэп аан бастаан бу бастыгы курстарга. Онтон көҕүрээн-көҕүрээн тубу артыыс идэтэ миэнэ буолбатах эбит диэн оҕолор бөҕө барбыттара, режиссер идэтэ миэнэ буолбатах эбит диэн оҕо бөҕөтө көҕүрээбитэ. Инник гынаммыт 13 буолан бүтэрбиппит. 13 буолан бүтэрбиппит. Артыыстар уонна биир режиссер хаалбыта Алексей Амбросьев. Онон Алексей Амбросьев билигин эмиэ сүрдээх үчүгэй үлэлии-хамныы сылдьар бу бүтэһик кинэтэ Speed Star диэн. Киинэ сүрдээх үчүгэй эмиэ дьоҥҥо сэргэҕэ наһаа истиҥник ылыннылар. Онтон кассатынан даҕаны кассата да көрдөрөр бу киинэ опсанан успешный киинэ буолан таҕыста. Ити киинэни продюсердаабыт эмиэ однокурсник Степан Порядин. Онон ити однокурсниктарын таһынан эмиэ параллельно үөрэммит оҕолор эмиэ биһиттэн арыы кыра икки сыл кыра Менкяров Гавриллаах, Айталина Лавернова, Вячеслав Лавернов, Павел Колесов курдук эмиэ оттон сүрдээх талааннаах оҕолор диэбэппин оҕолор буотах бадьыат Билиэ таһаама ити эйгэҕэ олох таһарлаахтык үлэлии сылдьар дьон буоллахтара дии. Аами дьэ күстэригэр уохтарыгар киирээччи дьоннор. Аха истээччилэрбит ото истэн даҕаны билэр буолуохтааххыт. Аха дьэр ато Алексей Семенович билигин ити үгүс киинэлэр көстө тураллар диэтибитти Хусен саха киинэтэ билигин сайдан турар кэмэ. Онотон эн бэйэҥ көрүүгүнэн Усенан дьэ бу ылсан арар режиссердарга да буоллун дьэ Усен киинэ эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо бэйэҥ туох диэн опыттаах быһыллар тухары саха сирин аан дойдуга ааттаппыт киһи буоларын быһыытынан сүбэ курдук туох диэҥ этэ Оттон туохтан үөрэхтэн саҕалыахха наада холобур ГИКкэ буоллаҕына урут оскуола кэнниттэн ылбат этилэр. Ити режиссураҕа буоллун, сценарийга буоллун, операторскай искусство буоллун бары эбэһээт үрдүк үөрэхтээх дьоннор ылар этилэр. Ол аата буолла олоххо опыттаах, бэйэлэрэ уже личность быһыытынан көрүүлээх, истиилээх дьоннор ылар этилэр. Тоҕо диэтэргин эн бу режиссер буолар буоллаххына сүрдээх дьиҥинэн эппиэтинэс бар. Эн киинэҕин холобур миллионунан киһи көрөр буоллаҕа дии. Бу саха сиригэр буолбакка аан дойдуга көрүөхтэрин сөп. Уонна бу көрбүт дьоннор эн киинэҕиттэн тугу ылалларый? Туох билиини дуу, туох информацияны дуу, туох эрэ хаҥаны билэллэр дуу. Онон холобур эн биир өттүнэн киэҥ билиилээх буолуохтааххын. Туох баар литератураны, музыканы, историяны, традициялары, аан дойду эйгэтин барытын билэр буолуохтааххын. Ити биирэ, иккис өттүнэн сүрдээх профессионал буолуохтааххын. Билигин киинэ буоллаҕына технологията, вообще IT технология да буолун түргэн баҕатык уларыйа турар. Билигин искусственный интеллект киирэн эрэр да. Вот. Билигин искусственный интеллект киирэн киинэни хайдах атыннык уларытара өссө биллибэт. Ону була эн тэҥҥэ хардыылаһан иһиэхтааххын. Холобур, мин лично бэйэм билигин эмиэ искусственный интеллеги тутта сатыыбын да. Үөрэтэ сатыыбын, билэ сатыыбын. Билигин сылдьыбыт фестивальбар үс күнү быһа курска сырыттым. Искусственный интеллеги хайдах киинэ туттуохха сөбүй диэн. Вот. Ол аата эн холобур специалист быһыытынан олох биир сиргэ туруохтааххын. Тэҥҥэ олоҕу тэтимин кытта барсан иһиэхтааххын. Оччоҕуна эрэ эн сайдыылаах тэҥҥэ киирсэр, тэҥҥэ үлэлиир, тэҥҥэ күрэхтэһэр режиссер буолаҕын. Вот. Онон буолуона биир өттүттэн профессионализм, иккис өттүнэн билии, үһүс өттүнэн эн көрүүлээх буолуохтааххын. Туох баар олоҕу-дьаһахха бэйэн сыанабылын, бэйэн өйдөбүлүн, бэйэн көрүүн. Оннуктаах эрэ киһи холобур дьоҥҥо туора диир баҕалаах. Туора тириэрдэр сымысыллаах. Вот. Онон эдэр ыччат холобур киинээх кэлэр буоллаҕына ити ити хайыс үс хайысханы үчүгэйдик өйдүөхтээх, көрүөхтээх, билиэхтээх. Вот. Сөп. Аны бу фестиваль кэмигэр дии образовательный бу үөрэх үөрэтии программата ыытыллар. Манна кимнээх хапсалларый? Холор манна буллана кэлэр ыалдьыттар бааллар эмиэ. Ол жюрибит да чилиэттэр кыттыахтара, уонна кэлэр эксперттэр, продюсердар, режиссердэр кыттыахтара. Вот, манна холобур биир сессиябыт бу саха киинэтин инники суола хайдыыта диэн. Бу манна ыллана биһи холобур хас даҕаны маннык холобур боппуруостардаахпыт. Бу саха киинэтэ туохтан салгыы бу маннык таһымҥа хайдабыт дуу, өссө салгыы хайдабыт дуу, эбэтэр түһэн хаалабыт дуу. Холобур буоллана урут ити тоҕуһун сылларга били киинэ хайдан барбытыгар биһиги бу республикабыт сыл аайы биэстэн 12 оҕону бэйэтэ үбүлээн үөрэттэрэ үөрэттэрэ ыытар этибит да. Ол олор кэлэннэр бүтэрэн кэлэннэр холобур бу саха киинэтэ хайдыытыгар улахан кылааты киллэрдилэр. Кинилэр бу сүрүн туох буоллар да үлэлиир хамныыр команда буоллар. Ити саха фильмҥа да буоллун, чааһынай да студияларга буоллун да. Вот ити биир. Иккиһинэн буоллана бу холобур биһиги Ил Дархаммыт 19 сылтан ылан хаҕалаан ити питчин тэрийэргэ киин хаччыта биэрин диэбитэ кинопроизводствоҕа аҕыс миллион сыл аайы. Ону холобур ити бастаан төрдүн миллион, төрдүн төрт миллиону биэрбиттэр, онтон сылтан сыл аайы кыччаан иһэр. Ити буола холобур ити питчиннэр үрдээҕин эмиэ көмөлөстүлэр саха киинэтэ элбииригэр, уһулларыгар да. Тирэх. Тирэх буоллулар. Онон туран ити билин эппитим курдук технологиябытын үс сыл буола-буола уларытан иһиэхпитин наада. Биһиэнэ буоллана оборудованиебытын уларыйан биэрбэт. Условия. Биир өттүнэн эргэрэн барар, биир өттүнэн износ буолар, да, били тугу потенциала бүтэр буолла, технический потенциала. Онон кэмиттэн кэмигэр бу син биир киинэ диэн буоллана сүрдээх государствоттан маннык өйөбүллээх буолуохтаах хаччы өттүнэн. Базабытын сайыннарбыты холобур хайа баҕар чааһынай студия улахан сыанабыллаах кинокамераны дуу, оборудованиены дуу ылар кыаҕа суох. Холобур, аҥаардас биир кинокамерада Reflex Mini дии комплегын ылар буоллаххына сэттэ уонча миллион буолуо. Оннук сэттэ уонча миллион чааһынай студияҕыттан ылыай. Үбүлэнии хайаан даҕаны аха ирдэниллэр диэн диэн. Сөптөр өссө биир түмүктүүр аха истээччибитин истэн кэбиһиэххэ. Дорообо. Алексей Романов бу киинэҕэ бастакынан бириэмийэ ылбыкка быһыылаах. Бириэмийэтэ тугуй, хаччыннан дуу, улахан бириэмийэ дуу, кыра бириэмийэ дуу, ону ыйытаҕын. Оттон фестивалларга араас бириэмийэлэр бааллар, бириистэр бааллар, хаччылаах да бириистэр бааллар, хаччыта да суох бириистэр бааллар. Вот, холобур, омук сиригэр да буоллун, бу Россияҕа да буоллун, былырыын холобур ити Казаньҥа гран-при ылбытым. Ол онно булан 1 миллион хоккой бириистээх этэ режиссергэ диэн. Онтон буоллаҕына ити Кыргызстаҥҥа Бишкеккэ гран-при быппытыгар онно 500 тыһыынча сом этэ, онно ол продюсерга диэн этэ. Вот. Ол курдук холобур, онтон сорох фестивалларга бу маннык статуэтканы биэрэллэр. Ол эмиэ престижный, да? Вот. Онтон хаамай бакаччылаах, конечно, Оскар буолар. 1 миллион доллары биэрэллэр. Сөп, дьэ ити курдук истээччилэрбит ыйыталаһа сулараһа олороллор дии. Онон дьэ от ыйын төрдүс күнүттэн саҕалаан бу фестивальбит саҕаланар диэтибит. Кыһыл ыллык Саха театрын иннигэр хас чаастан диэтибитий? Биэс чаастан киһи алтаттан буоллаҕына бу фестивальбыт аһыллыыта буолар. Онтон көрөөччүлэрбитигэр хаамыйтан тириһинэй кыһыл ыллык буолар. Тоҕо этэр бу артыыстары, дьэ бу кэрэтик оҥостон кэлбит артыыстары кытары хаарскаҕа түһээн, кини кытары маннык алтыһан ааһар үчүгэй баайы маннык ну возможность. А оннотон били Россияттан омук сириттэн кэлбит араас режиссердэр, продюсердэр аахтара буллаа дьол кыһыл ыллыгынан. Дьэ уонна бу от ыйын төрдүс күнүттэн саҕалаан Лена кинотеатрыгар 11 чаастан 4 чааска дылы диэн бу фестивальнай киинэлэри кэлэннэр көрүөхтэрин сөп, оннуттан тута онтон куоластааһын хайдах буолар диэн эмиэ сиһилии ыйыталаһыахтарын сөп буолла. Программаны холобур биллэр ити российский кинокритик Москви Москвитин оҥордо. Вот кини була куруутун интэриэһинэй баа киинэлэр талааччы. Онон кэлин көрүн. Доһуйун. Уонна ханнык киинэлэр тахсаллар диир буоллахха муос сыһырыга тахсыахтара, ону көрөөрүҥ, ханнык киинэни талан, ханнык жанрга көрөргүтүн сөбүлүүргүтүн бэйэҕит талан ылыаххытын сөп. Уонна бу аан дойду аан дойдутааҕы фестиваль Саха сиригэр ыытыллара диэн биһиэхэ оттон чиэс бочуот өссө инникитин маннык саҥа хаачыстыбалаах киинэлэр арыллалларыгар, айыллалларыгар үчүгэй кыах бэриллэр буоллаҕа дии батта. Оннотон быйыл бу сыл бүтүүтэ чыпчаалбытын туттарыахпыт дии саныыбыт. Вот бэйэбит ити Саха сирин Оскарын вот 13 номинациянан туттарыахпытын эрэнэһэн дьабыт. Сөп. Онон дьэ тэрийээччи дьон быһыытынан билигин күннэри-түүннэри олох кытаанах бэлэмнэнии буолуо дьэ. Оттон Алексей Семеновичка быйылгы дьыл хайдар олох үчүгэйдик хаҕаланна диэххэ дии. Уонна бу ыһыах кэмнэригэр, дии алгыстаах кэмнэригэр эн бэйэҥ оттон ник бириэмийэ кэлиэ диэҥҥин хайдар искэр эрэх тура ханаа баар этэ дуу? Ата ону ону күүтээдибаккын дигинэн. Мин уопсайынан киинэни бириис ылым диэн оҥорбоккун. Бу дьоҥҥо тугу эрэ этиэм диэн оҥорон көрөөччүбэр уонна ол көрөөччүттэн туох эрэ ханаа кэлиннэ. Онтон киһи дуоһуйар. Оннук айар тутар талааннаах дьоммутугар эһиэхэ махтанабын. Оннотон киинэ фестивале үрдүк таһымнаахтык, киэҥ далааһыннаахтык аастын. Өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Онното үгүс бу хаканы киинэтин сэргиир көрөөччүлэр биһи видеолаахтарбыт өссө даҕаны элбииллэригэр уонна профессионаллар олох үксүү туралларыгар баҕарабыт. Махтанабыт бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Эфирбити манан түмүктүүбүт. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ.